はい、それでは始めさせていただきます。お待たせいたしました。まずはじめにありますゲストコーチより本日の試合の総括をお願いいたします。こんにちは。こんにちは。I think that's a very good game from defensive side. What I mean, the aggressiveness and concentration, because Shinshu, they are very good on the three-point line, and they, if you just make mistakes on the perimeter, they can punish you really badly. So it's like really one of their goals to control their three-point shooting. So that's like really good, I think, really good percentage. So we just need to repeat the same job on the three-point line tomorrow, and then just this physicality and aggressiveness was very good. はい、そうですね。今日の試合に関しましては、我々本当にいいディフェンスで、ゲームを運べたと感じております。信州さんはスリーポイント、パーセンテージ非常に高いチームですね。オープンにしたら、これ非常に高く、決める、力を持っているチームですので、我々としましてはそこをいかに、スリーポイントの確率を下げること、ディフェンス面ではしっかりと集中してアグレッシブに、積極的に、やった結果このような形で勝利につながったと思いますので、明日も、スリーポイントをしっかりと、簡単に出せない、オープンにさせない、それとフィジカル面、それと集中力を高めて、しっかりとアグレッシブに戦って2連勝を狙いたいと感じています。はい、ありがとうございます。それではご質問ございましたら挙手にてお願いいたします。バスケットボールニュースというファンでお願いします。ここまでアルバルト東京好調の要因というのはどこにあるでしょうか。 If I need to pick up one thing, I think defense. Probably to pick up that's defensively, because we like grow up from the last season. This season we grow up because we can mix up our defensive systems, and we can play with different like game plan depend on the opponent. And especially when you're playing a lot of games, sometimes you have just only one practice for the preparation. And sometimes this practice is not live, but you just go with the idea and you walk through to video and to just walk through in the practice. I think it's very important because players, they understand much, much better what I wanna from them, and they're executing much, much better. I think this. はい、そうです。まあ、一つ取り上げるとしましたら、やはりディフェンスだと思います。昨年よりしっかりと我々のチームは成長して、そこのディフェンスの部分でも強度を上げている感じだと思います。それが結果につながっていると思います。それと同時に、対戦相手チームごとによって、我々いろいろとディフェンス面の戦術を変えますので、特に水曜日のゲームとかスケジュールが詰まっているときは、やはりライブの練習ができない部分、ミーティングでカバーする、それと選手の疲労も考えてウォークするとか短い練習の中でそこをしっかりと作戦を練って試合に臨んでいます。選手たちがよくそこにアジャストしてから、それと理解度も深まって高まっていると思いますので、これはしっかりと選手、それとチーム全員で我々のディフェンスのやりたいことをこれ遂行している結果、このような形の現在の順位にいると思います。こう今理解度という話もあったんですけど、まあ、こう次回練習の中で相手にちゃんとアジャストできる、理解度を上げていけるっていう、その選手たちの評価っていうのは改めてどのようですか。You know, sometimes I watching our games from the last season on the preparation for the, like, for example, Shinshu, we played last season first two games here. So, you know, like, it's just interesting to see, okay, to the team and the coach job and where we are right now and where we was last season. That was, and for me, like a coach, is much easier for sure, because I know coaches, I know players, I know league and this specific. And I think for the coaches, for the players, it's much, much easier to understand, because like what kind of the progress, for example, made Osa and Shuto is like unbelievable. It's you know, like it's like easy to see, because they're really playing like basketball with the points, okay, what coach wants, you know, and their decisions, everything, what they're playing for the team when it's necessary for them, you know, they're like in the things what we want to do like a team. So just players who was like last season, Zach also, he's like from the last season, so this players from who's from the last season really helping like new players, like especially the person in the beginning, to help them new players as quick as possible to go into things. So I think this relation with the players, they know what I like and what I for sure don't like. So for them, it's much, much easier to follow sometimes
the game plan, sometimes the play, what coach wants. I think this is main thing.はい、そうですね。やはり昨年のゲームを振り返ってみますと、ヘッドコーチアドマイティスも2年目になりますので、昨シーズンはおそらく新種戦、開幕戦で当たったと思いますけども、それに比べて本当にディフェンスのレベルが上がったと感じております。ヘッドコーチアドマイティスは2年目で、特に選手たち、大阪部選手、アンドシュート、彼ら2人の成長、それと同時にヘッドコーチが求めていることを、これはしっかりと理解して、新加入の選手たちにも、もちろんザック・バランスキーも含めますけども、新加入の選手たちにも、選手同士で、アドバイスヘッドコーチが求めていること、こういうことをやってほしい、こういうことはやってはいけないということは、選手同士の中でも、共有できている部分がこの強さになっていると思いますので、そういった意味を求めまして、やはり2年目ですので、選手たちもアドバイスヘッドコーチの、システム、求めていること、これはしっかりと理解できている結果だと感じます。最後質問で、去年は、開幕戦天皇杯で2敗しているとは思うんですけども、明日に向けて最後意気込みをお願いします。Okay, what do we need? I have the same concentration defensively. They are like really, really talented team offensively that if you go like flat or soft from the defensive side,you know, they can punish you really badly, so this is the most important thing, you know, to come like ready to play good defense from the beginning of the game. はい、そしてやはりディフェンスですね。ディフェンス、しっかりと集中力を保って強い位置のプレーをすること。新種戦は非常に乗せてしまったらオフェンスのタレント、それと得点能力があるチームですので、緩く入ってふわっと入ってしまったら、2連勝はできませんので、もう一度ディフェンス面を引き締めてから、明日戦っていきたいと思います。Thank you.まずはザック・バランスキー選手で本日の試合の総括をお願いします。もう本当に自分たちのディフェンスが良かったのかなと思いますし、入りからみんな集中して相手の得意なところを抑えて、60点以下に抑えれたディフェンスが試合通して良かったのかなと思います。ありがとうございます。それではご質問ございましたら挙手にてお願いいたします。バスケットボールニュースファンの方です。お疲れ様でした。今季キャプテンとして戦ってきましたが、ここまで好調の要因っていうのはキャプテンから見てどのように感じていますか？コミュニケーション、全員すごいしっかりできてるところがすごい良くて、今シーズン5人新しい選手加わった中で、もともといる選手とそこのコミュニケーション最初からしっかりみんな取ろうという意識が強くて、チームに馴染むというかチームになっていくのが早く感じたのかなと思う中で、もう本当にそれぞれのキャリアですごい成績残した選手とか集まってる中で、みんなチームのために自分のエゴを捨てる時もあれば、チームのためにエゴを出す時もあるし、常にチームのために考えて何が一番いいかっていう選手が集まった結果、今いい結果残せてるのかなと思います。今シーズンはホワイトリングではなくこの松本がありましたけど、福澤選手も入って東海第3のメンバー各学年1、2、3年、確かにそのあたりは今日の再会なんか三井選手と話したとかそういうのもありましたか？いや、ちょっとホテル出る時のバスがなんか遅れてて、で僕ら着くのちょっと遅くなっちゃったんで、あんまり余裕持ってシューティングとか行けなかったんで、あんまり話す時間もなくて、まあでも僕ら高校の時もここで何回も試合した仲間だし、もうなんか僕は30超えてここでまたみんなとやれるのは素直に楽しかったし、それぞれ成長してまたここで集まるのは面白いなっていうか、まあ長いことバスケやっていく中でこうやって地元を集まってっていうか地元でやって、浩平もうち入ってきて一校学年下だけど、もうずっと高校時代から仲良く一緒に戦ったメンバーとまたこうやって帰ってきて、昨日も新幹線っていうか梓で血の通った時にいろいろ懐かしい話で盛り上がったりして、まあ本当に2人とも両親来たし、そういう知り合いも多い中で、まあ楽しくやって勝って帰りたいよねっていう話は、まあ浩平とはしたので、
今日勝って明日の試合勝って気持ちよく帰りたいなとは思います。今日は三井選手とマッチアップではスリーポイント決められてしまいましたけども、絶対あいつにやっとしただろうな。いやああいう時本当三井が、まあ、決めてくる選手だし、めちゃくちゃあのシュート綺麗に入ってこいつだと思ったんですけど、まあ、それが三井の良さでもあるし、前からずしつこいディフェンスも三井やってて、まあ、本当に縁の下の力っていうかチームを支える一人なんだろうなとはずっと見て思ってるので、今日前からずのいやらしさでしたね。ありがとうございます、はい、最後までご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録高評価よろしくお願いします。それでは241でした。